bungkus, Mbak. Limo bungkus? Ah, limo bungkus. Sabar, eh. Tunggu, eh. Tunggu ulek ini dulu. Tigo dak pakai cabe, duo pakai cabe. Iya, iya, mudah lah itu. Tunggu bae. La, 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 mesen gado-gado dulu. Ya, ya, ya. Ah, aduh, jualan asik. Halo, Cek. Hai. Mesen gado-gado. Ayo. Banyak masih? Banyak. Limo bungkus. Yang pertamo tadi dak usah becabe atau cabe boleh dikit bae, tapi banyak ke kecambahnyo, dikit ke sawinyo, banyak ke kacang panjang, ado kencur cak duo ruas bae kecik, apo, banyak ke bawang putih dak apo-apo, eh. Iya, iya. Ah, banyak bawang putih. Cabe, cabe? Cabe tadi sikok bae lah, apo dikit bae. Iya. Nah, yang keduo, dak usah njuk banyu asem, ye. Banyak ke timunnyo, tomatnyo setengah bae. Dak usah njuk kencur. Sudah tu, apo? Banyu asemnyo agak banyak ke, iya. Banyak ke kecambahnyo, eh. Nah, kental, nah, kental. Ah, kental. Yang ketigo kental nian, cabenyo empat, eh. Banyak ke kacang panjang, banyak ke sawinyo, dan tu kental dikit tadi lontongnyo setengah bae. Ah, tetak-tetaknyo agak miring lontong itu, jangan petak-petak mak itu, ye. Ah, samo kecambahnyo tadi dikit bae. Ya. Ah, njuk cabe tadi empat, ye. Nah, yang kelimo agak encer, dak apo-apo, banyak ke banyu asemnyo. Apo itu? Kecambahnyo banyak ke, banyak ke galo sayur kangkung, banyak ke sawi, banyak ke galo. Iya. Nah, lontongnyo duo potong bae. Iya, iya. Ah, tambah lagi apo, tomatnyo sikok setengah, agak banyak ke tomat, seneng tomat yang di rumah tu, eh. Sikok setengah? Ah, sikok setengah, eh. Nah, yang kelimo tu cabenyo limo, banyak ke banyu asem, agak pedes sedikit, apo, banyak ke gulo merahnyo, kacang panjangnyo njuk dikit bae, Iya. Sawinyo njuk dikit, kecambahnyo njuk dikit, tambah apo namonyo tu? Yang sawi, apo, selada ini dikit di pucuknyo, ah. Iya. Nah, sudah yang pertamo, Cek, ulek lah. Sudah. Bak mano? Ini, siap. Cabenyo sikok itu, eh? Ya, sudah. Ah, apo ditambahi lagi? Nah, tambahi sayurnyo. Ya. Cambah, cambah, cambah. Eh, dak usah, dak usah, dak usah. Itu bae sawi, sawi. Eh, dak usah, dak, ini, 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 kobis, kobis, kobis. Ah, iyo. Ah, itu yang pertamo, eh. Kangkung. Ah, kangkung, kangkung. Eh, jadi dak usah, dak usah, dak usah, dah. Ah, sudah, jadilah, Cek, itu yang pertamo, Cek. Nah, yang keduo. Nah, banyak ke banyu asem, anu, banyu asemnyo tadi, ya. Iya. Nah, agak. Nah, sudah. Nah, apo itu? Iya. Itu. Apo, Cek? Nah, sawi, yo. Nah, yo, tambah banyak ke, banyak ke. Sawi. Nah, ah. Sawi, Cek. Sawi, nah, sawi. Yo. Tambahnya banyak ke. Eh, usah, usah, usah. Jadi tambah. Ini bae, itu. Eh, usah, usah lah. Ini bae, apo, tambahi bae kuahnyo agak anu sedikit. Yo, iya, iya, iya. Anu ke. Iya, iya. Nah, yo, heeh, dikit jadilah. Sudah. Nah, yang ketigo tadi kan, Cek? Ya. Nah, banyak ke lontongnyo, ya, tomatnyo sikok setengah tadi, ya. Tambah sawi, tambah ke itu. Jadi, usah, usah, itu, itu, itu. Yang sebelah situ, itu. Nah, yo. Nah, tambah lagi bumbunyo ni banyak ke. Njuk kencur dikit lagi, cak kurang tadi kencurnyo tu. Ah, tambah ulek lah dewek, Cek. Nah, nah, ulek lah dewek. Banyak asam.